Бүгүнчү күскө биримеде күнүсүк кечас өрүү боларын курдук. Бу часка биге радиовет агас эфири күөк экранга бу эфирге холбанар. Өтүү күнүнөн күндүз тиячилер бит онна күрөчүлөр бит. Бу күндөргө Сергей Зверев Кыл улаатынан үнкү национальный театрын национальный стүмөндөргө оркестра бюрократия төрүттөн мите 100 сылыгар итенне оркестр терелибите 30 сылыгар аналлах кеңис коханнах бетин программатын териен улан үтүрөгө айымнилахтык сыджан келле. Бүгүн биге агас эфирге бу алгыстах айымнилах сыры тула кепсетех бит. Онун бүгүн биге студиябытыгар Сергей Зверев Кыл улаатынан үнкү национальный театрын директору Александр Иванович Алексеев. Биги оркестр бут утран салаятчыта главный дирижер Николай Павлович Петров. Итене Саха Республикатын народный артыга Григорий Петров. Чакчыдагыны кең солталах итене айымнилах сыры болла. Александр Иванович, бу сыры кайдак булганынан оны из коонун сүрүн сылын соргун тула. Үтөкүнөн күндө көрөчүлөр аны бара денистечилер. Бу Сергей Фназиев Кыл улаатынын Саха национальный үнкүтүн театры бул рыңаттан бу оркестр улан үйдөгө үрөммит эдеркен оңолор баран биеха 1990 жылдагы оркестр терилерге үрөнөн келбиттер. Ол оно логорун бул рыңаттан бихи үлөгүп бүппүт. Бу улан дени кытта кепсети үлө бар бутта элин Сибирдеги культура искусство институтунун директорун кытта кепсети бар бутта оно культура министерствотун кытта. Бу оркестри келер жылга буланнамыт бу гастролоңор кеген. Оно бихиге көңүл улан оно киндерден Двоха ыңырыты пуппут, олар ыңырыты олагуран бит, үппүтөн качы бит, муннинан бит. Буманы барытын бияте театр уюнна, олихин бар кестерді концерттан, оны туярыма куа, бунамга улахан спектакли тахар бит, ол кибиттен име бихи бябит, үппүтөн муннин бит, где-то миллионтен тақсы хуммаға бу гастрол баран келді. Сүлдә ошо эдик баран келді бит, бу этергетлі инкю театры, Үлетін сырытын, барытын ұйынан кәпсеттен, оны ба аркасы программатын білімнен, мен өсе тоқсы неге специалны барамын, еме бұ гастролы тәрерге министері күтті кәпсеттен, олан үдегі, оны ол кәпсеттеге ол оғыран де бұ гастрол үші өдік барды. Жебілеген беге көй қақыраңы көрөбіт, бұ беге аркастыр бұд, қайдақта құрдық бұ ұлақан сынаға айыр үлетін кепсир, етені бүреті ұлықта ұқтыруын, беге бірді дұлақтар бүтінелергер, бұ айымнел Лах, а яр солун, кайда курдук дорого нахтук толорорун. Николапаш, где тоа лукан состав так бу оркестр тиде унотон сурин хастаба бу еге очолорго илин сибирдеге култура государственный институтун выпускник траволлах кетти. Уернер кахатер хрттыгит преподавателер гетин кетто кочтугит. Онук атон бихи бу сах оркестр на барабарды бут. Полум составе и бивискихи. Тебе сказал бы тебе на тон бо институты или институт государственной культуры институтун битер би пит отут сила и не гана мот отут сила битерем барам мот того низке битерем барам бо отут сила в гаен нам мот был барам мот учитель работает институт питер киремет кафедра вот он кошен бейіне үйреппет таңмыт үшталдар бұд төрдері олан қалбыттыр народной деліне кафедрады вот олар бар бағалылар оны көстен бұд түбір көсті олың ұрам бұд ректоры проректоры ректораты баратының ұран отчет күрдік бұл 30 сыл ұстада 900 партитура түрден таққа балет демет оны нарас проекторы ұра бұд бейінден таққа андай дұғарытты бұд демет Учиталдар бітер, кепсеве бітер. Ти, конечно, соғыйтылар аған. Білі. Отут сұлыста та маннык ұлыған әлбәқ бейбейі театр бұд. Онына бұр оркестр саға музыкатығар. Маннык ұлыған сүнкен қылатың ол бүкіт ұлық ұлық жүйетілер. Онын бұллағына ете төрік осты ол болды. Онтан Батча барам-барамат, ото не деле биддере көтер самолет, анан батча барам-барамат сахал театргар, бо икки воинской часки барам концерт атыбыт. Ону таханан едер чатка музыка эгетигер. Петр Ильич Чайковский атынан тохты хүрдәчі деле ваттақ
музыкальный колледж бар. Ол музыкальный колледж каварамыт концерта опыт. Он на ту кульминацию вот хамы тюбюгеден бу опера театры гар сольный концерт он отдут. Бу программаны поездканы бу барыны Ти Александр Иванович улганын олёх, он к ним ахтанавын. Он на оттон самый главный культура министерства это Бурятия. Саялма Байыртуев на день этот частах министр еще по министр докторе ведь тох партия это драка товарный связь тен барларом поддержка лан где вот поволан нючу театра бур бурятский драм театр оперный театр тох то что ремонт на бу уйдет а вот Байкал тен рыонна музыка театры кар сырттывыт эдитатывыт олар колобор аны келинен бевет эми улаган желенебит оттанабыт эки заллах тең болдулар анан чогул көсөмүт бу Бурятия быйыл сүйса анан кенер программаларга кийремит бу тохтан бевет саха культуратын интернет культура бевет музыка бутын композиторлор бутын онда бәйбет айнелар бұтын стилі ақты көдірін көлдерді. Онны қоныттон бұсыры мұңғыдур чіпчалынан. Бігі бұ национальный оркестр бұ детеніне Бурятия, Байкал, оркестра бірге сұмығылығын бұ үппіт консеркіп болар. Онны жа самай бұндырене бар, бігі бұ Григорий Петров бұт Бурятті ұрыны бұ оркестр доғылынан толырды. Иті ұры историятын қыраты кепсет өрген. Қайдаға біте онны жа итінник Улахан Хенага Итинник Братты Омықтылынан толырыр. Мен бұған бастан Бурятия баран опера оны балет театрыгар ұлладым. Оны мен Бурятилдар кәме Улахан Тойырахан баладын тыл. Оның баладын өреп бітім. Мен қатыны ұрыны бәбес ұландар әттөр. Семен Петрович народный артист бұд. Мен қа Семена Конешников. Да, Семен Петровича Конешников. Кинемеха нотаны бербіті, Шамхан Дадин рын. Кинеха бала ол рыты нотатын Дугардашиев бербіт. Қағанымдегі ұлылар дейін, онда кене бала меха. Чен Гриша, мана қағанымдегі ұлылын дейін меха тұттар бітті, бәліқті әбіті, анан әте ұлатағым дейін толырдым. Оны бала бұл... Николай Павлович, Александр Иванович Кулахандык бу мигенңер бүттәргәр бигендән тоны Екатерина Захарова мия бер сайтыпта сопрано ңер бүктәр махтана бын онны булганы тон инники өсөдә Әлбәк гастроллар була турдынар ңер турдынар аның булатын үч байты бер аттыле дивен бу Николай Павлович Салаер оркестрын гытта О, хүрдяган бахтык гастролаппыт, концертлаппыт. Иннекетен даган инне күрәләр. Николай Павлович тинне би. Онда булган ите тох тенеттен би булганы Байкал национальный оркестр Бурятия ден аунса. Бу булрын юбилей дәвиттере. Би бул 30 ел бит. Онда булган музыкантлар гәттә бисе булрын Красноярска исхи звуков ден Красноярска фестиваль гавраген бисен тол ул интере мен заочно бисе бит. Оком күшке ул Красноярска бисе бит. Онда ул иде кирен. Икке деление лах болды концерт бит опера театрга. Онда булган бастык деление ден бие бит оркестрдан тох пар саха музыкатын хомугун тоюгун олон котун композитордан тох пар кайнысканы барын көтөрө ататып бит. Тохты зрители юри күтүбө ата полный аншлаг, олох билет сох. Икки отделение бутун буллагына кайтара бандык творческий мост көрдүгөн орон бут. Догордугу бу икки республика догордугунун орон бут. Бурят национальный оркестра сахалы с бедерин бурят солистера. Сахалы, сахатылы неме үйретендер, сахалы рынан ұлатылыр. Бейі солистер бұл пылағына Бурятский оркестр кетті, оны бейдің кетті Бурятты ұлатылыр. Және күрдік тағына ұлыс тағарылақ, айымнылақ, ете дұғығылу
сала туранерен тыстыгынын ардылап толу сүчөгөйтө. Ону же билгин. Бүтүгөр бестенин өмөрдөрү болгон экен суудун оркестр ойнату тулады кенилер төддүнөр 5-5 бит. Акен каски сынада кан. Буряскай оны сахалы эмнени, особенно сахалы эмнени. Бу бриаттар музыканттар бәдер инструменттер эрдеттен үйрөтөн аңгы юга интернеттен бардын бәбептин бисин үйрөтөн бит индик тастанын улухан событий дегени бит жанны же билигин ити тугунан бу Байкал оркестрин усран халайчты дирижёра Дандар Бадлуев санатын онна бу оркестрга үлелебит музыканттар ханаларын истек кайын ол кемигер биги бу Уйдет Юргеттан Карцкалар көрек бит. Бағалысы. Сложно абсолютно не было ничего. Поняли буквально с одного, скажем так, взгляда, с одного жеста музыканта, профессионала. Я думаю, что они могли бы и без дирижера вполне прекрасно исполнить эту программу. Я очень получил большое удовольствие. Лариса Шаралдаева, народная артистка Республики Бурятия. Впервые это историческое событие. И для нас, для вас, вообще для бурятского народа. Вообще красивое такое звучание. Особенно, когда вот на кыле играет, это вообще, конечно, что-то ни с чем не сравнимое. Молодцы, что сохраняете свое народное искусство. Беликтуева Марина Ренчиновна. Многогранность нашей культуры, она как бы такая безграничная. И в плане вот этот большой интересный опыт такой, когда вот обмен произведениями, это ну как бы вообще такое колоссальное ощущение. Здорово. Ваша музыка очень красивая, наша музыка тоже. Когда играют разные оркестры, так меняется, это вообще такой опыт прямо вот. Впечатления очень хорошие. Меня зовут Зандан Шайдаков. Было очень интересно прикоснуться к якутской музыке. И очень благодарен за такой опыт. Было здорово. Де букурдук ити улахан сынага Байкал бетин бу оркестрин лехеттера ханаларын үлехенилер итиннети дирижордары. Никопаш де кайдагата ити кемге билге алтыгын онни бутугар Красноярскайга миккюстен такка булан онни бу кетти. Красноярскайга ауз оркестр национал Россия национальный оркестр фестивале тон но 204-ден 6 кеги. Сынада кутты. Бейвола маныки оркестрдан оперный театр отношенияда зууга вот такие тохто сюда чуй, то на бяте благо здание, эти опера театра, он на тон алты это ден, тон биха тон музыканнер улгастанан бяведен кетта, кошеннер инструменттер, особенно эти Руслан Прокопьевич Габышев, эти петин курда кылсаха бар оркестр инен бар, ансамбль кылсаха ден. Вот, он эти бы инструменты, руку инструменты, оконь авто, он эти бы один кылдырган авто. Былы гына ганатта детлер, эти этергелы струнаты, эти селенен. Вот, анан былы ана улы былы гына ганатта, онна улахан мақтал, дасы бачаңылы звонеген алар, отзывы талар. Бу саха жоннары, саха культурата, саха музыканнары, бу эхеге бейхат культуратын, тутағы дергіт, онна, олар пакат почти тутағы, ол особенно тойгу, олан қону, кылы, онна саға композиторда кейінер барытын, тутағы дергіт, тоқты олған сүнкен олған деланың орға жәттілдер. Бәдір қырыты, конечно, білінәлдер, что Бурятия бігі жасаңа тылбытын өспетін, культура бұтын сөздері әсті бұт, особенно тылбытын сөздері әсті бұт дейлдер. Вот, онын бұл аны кенілер әме білген жетті саңалы проекторы тұқыйтан, әме музыканлар әме инструменттерін саңалы көтден. Бейі музыканларға главный сөрін задачы бұт, звук көтдегіне. Аңа инструменттері саңа тұғыз ұз көтдегіне. Дұрған болуқтақ. Оның барыты тұғындағы дұрғаның шөбәтік астыда, оның кенілер кенілері инструментарийдері бейі күрді көмей марынныр. Конечно, тұқтыра мелодикалар ариятын білебет. Ол күнан барын бұтенгі не опыт тұқты жағата шөй тыс усболла онна жана хергени сотта. Оннок Александр Иванович жеттон бир дойдулактар кетин кеттетин не көрсүн. Онна бу оркестр икки догорду республикалар оркестрдара упсайнан даганы бу себе солуктогунга эе сомоглуху музыка эгетинен улахан догордуху кытылын культура экономический себе халуктурга төрөт терек болла дене тек көпти. Айтыхамы хөп көттін, бұлырын беге Россия президенті Путин Владимир Ильичтен тұрар, самоғалығыны күйіске хайындаран, қаспейді регион бәбе ағатын, культура ағатын,
кардарину, уаннанна айаннан бягат рюгатын тойук кутун дейн. Олон-нологоран бу икки братты дойдулар. Урукаттан да бихевил сэбет, бу братьяны кытта, уанна тюхэлэ гальбэк, оголар баран эдиркан олар уэрэмиттэрэ булы, бу уландыган. Уанна бу оркестр дейн сүрдэх, надалах, сүнкэн улахан султалах, бу аян боллар кэстэри джабарахын. Бихиндеки буламы киэн куон. Индикатин да бихе Татарстан оркестрин кытта, Тувар оркестрин кытта, Алтай оркестрдарын кытта. Өссі үксі білсі хияқпет, тоғады етаққа бихе кенерді майгыннағар бәбет тылдапытты хепті бәлілер. Тюр комуктары кытта, Казахстан болын, Кыргызстан болын, етілер кытта жек үскі хайынлары барғаға. Олан жек немеческай дөттіттен, оны бұ культурны сығынныңылар, иккедлі бұты күскі барғытын туғығар мен күсті әулені үтігігі өйдәмін үлені ұтабыт. Бұл еті ұчутал педагог сылынан Николай Павлович әгеті отучы аллағыта жа саға еті оркестра, студията білген жа бұл таз дойдуға білілер ұлған едеті біткәлікті болан тұраңыд. Профессордар кітті көрсі үйгіт ұлы сұлған кең қолталақ. Қайда қағылан мұта еті қайда қтарим мүкеді? Еті ұчыларға тұйынша 900 ауын ағыз сыллаққа. Тимин хорор көлемі саңарауын бігі хевескі хөйіс переметер институтқа үйраққа келбіппет. Оғанна кәлер бітер хевескі хөйіс суаға атандайды деді. Историал тұхыта. Историал тұхыта. Анан бұл ана тұйынша 900 ауын ағыз сыллаққа бұл Министерство культуры отдел начальнигінен, искусство начальнигінен тұқты үрдіғ, кен қаваннақ, үрдіғ кеге Виктор Егорович Кузьмин кіні идея еті бұл. Осынан атын дойдыларға айжан көрбіт, онан бұланы бұл бігі қамия бәбіт. Маршырков бәдін кіні кетер хұрыян тұрады. Я мечтаю, чтобы якутский народ имел свою инструментальную музыку и свой национальный оркестр. Онан тұйынша 900 ауына асыллаға арас бұл пыстыры бігітіні мұнянынар. Бұл бардақ бұл дегенін, даже мен тұз бәм бұл аныматын еті бұл. Российская консерватория ғыдебітім, Владивосток, Индики, бәм тұз павиавинан барар. Оның барарларын мұнян, бұл Виктор Егорович барабытын түмен, санабытын өрек өтеген институт культурыны кітті кәпсеттен, анара кафедра илейлерін ғынанынар еті барамыты 5 сыл үлелен. Төттір келен барамыт ұровны, тұғынша 912 ғылаға үнкі театры тәрелділер. Александр Иванович, ансамбль танцы үнкі театры болыр. Бастықы президент ұқағаны, Михаил Фимович Николаев ұқағынан. Оның бе керен қалаға. Жа, онтон ұла бұ сақа ерігер, беге бұ культура бұт сайдығыдығар ұлақан тірі ғуран келдігет. Иті әтіні балеттар болын. Беге композитор бұт сойыстарғар аяр бұла хаққаны келдерігі. Жа, беге кестір бұт иті кәнсерін ұлан үдаға бұриятелуқ тақтыр қайда ғыналатылар. Күрәтшілер әтілеріттен бұғатардан істеққа. Отличное выступление вашего оркестра. Понравился. Потом, значит, все ваши танцы понравились, песни понравились. И понравилась, значит, вот эта игра на хомусе. Отлично. Весь концерт нам очень понравился. Мы все довольны. Инструменты и песни, и танцы тоже. Постоянно бы так выступали бы, приезжали бы к нам почаще. Взаимовыгодные, как говорится, сотрудничество с Саха-Якутией и Республикой Бурятия. Нынче у нас юбилей 100-летний. Приезжайте на 100-летний юбилей. Жа, ити күрдік бүрәте сүз сылынан ететірәңі арттығы тонтон жа бұйыл мұсыстыр сүрбәттіс күнігер тәрелебікке тотутыла. Оркестр. Тәрелебікке тотутысыла. Жа, қайттақ тұлық жа бұлой. Оттан бейі бәбет әмет. Төмен күлгәске әттақ бұны мандық. Саха национальный оркестр сүн ұлған үлені орында тұтысыл ұстата. Этергедлі фольклорынан бастығы үнкүйлерттен, бастығы партитура ғұрияғынтан опера әдейді бітті. Сығы қыранастыры бұлырын тұрар бұл бұл. Чыпчал бұл ағы дискусство. Туярмық оны бұл ойынскай сүйіс оды сағығар тұрарды бұл. Өсет олған проекттар балылар, оны бәбет теспетер олған спектакілдері тұрар ағы бұл. Отыт сыллақ, өбілі бізден бұл мұсыстар онақсыз чығылатыр. Еті доғырдығы кейінігер, Колковская атынан доғырдығы кейінігер, олған үбіліне Құрары жүріп, оның түбәйіндері мен қата бұғыт көрәтшілер бітейін, барларының ғарабыт, кәлін тұннақ музыканы, оның оркестр
концерт раз раз еще и аймнилар композитор тарыгыттар тойсуттар бартавар булуктар анан трехне юбилейный концерт белем не кетипт унуттан Александрович бу кыл ула Сергей Звероватын үнкү театрын инен итер кыстыр тирилип те бейде кен солталах жакчы народ фольклорун народ искутун кут сүр бөгө сам эсеп кетеген бөгө кут оңорорго оркестр улган тирехтер салгыбиге келер түймек Бо институт вернем битер бит, и дети бит музыкальный аркетек обсядях бит. Был дойдуга педагог он ухуячи наставник лынан, и тене бихиге национальный оркестр битарелевите отут сылынан. Отчитауга Илин Тибирдеги культура сударственный институтын битер бит студионнар билеген и дети бит биллилях музыкальнар. Кылуала бу Сергей Зверев атынан үнкү национальный театрын, народ инструменергер оркестрын коллективе, онна сүрүн состава же бу институттерге хыджан, профессордары, итенне педагогтарын кетте көрсөн келле. Бүгүн биги студия бүтүгер бу институт, чакчыданы кен туттар студиондары келен олоролдор. Окурдук бүгүн биги студия бүтүгер Валентина Колесова, культура тойгуна музыковеди төкүнүнөн. Төкүнүнөн. Афанасий Томский, Республика Утюлях Артыга, бу институт выпускника. Онна Анисия Габушева, Республика культуратын туйгуна, бәдін кемегереме бу сақа студиятыгар чақчы дағаны чағылқайдык өрінен аспыт студион. Дегінен алан күрдіққа Анисия ән скрипкоғы оңнен барангын бу сақалы инструменнер студиялар агар көспеде біккенде. Де ту ханаттан қайдаға дейді? Мен скрипка клагер үйремтім Игорь Александрович Литвиновка. Ол училищағы үйеріне әджамын бейгені қолбан тәрен Валерин Айнохов ғаңа тәрелі беті үнкі ансамблығыр Эрел Сима Петровна ансамблығыр музыкан нады болыр ден ағаяқ музыкан училищағы үйеріне әджерің құмиян бәді қырғы ансамбл тәрі беті. Онна бейік үнкілері доғылдыр етевіт, онна ағаяқ ұры тарбалар еті, онна ол инструментовканы бартын Валерон ұрар еті, онна ғаджамын мен қадар өбілі әбетім. Гастролға барар етевіт, әдір әджан қадар доғ, әлбәқ ұлыстары кәрі біппет, интересіне бағырды кәдімен ғана бар. Білден тұрар. Валерий Васильевич Нойнағов әне күтті үрінің әді Валентина. Иді кәмінерге жәді кене оркестровкатын еті, манчарыны бұ Афонялаға күтті оңырон, Николай Петровтағы күтті, аны бұ Егор Федоровтағы күтті. Де бұ сырыға Валентина Гөрелина қанлық профессордары, педагогтар күтті көрісті күтті оқана өз кәді. Беги котен тиен тибит күмүт сасыныгар дирин из коюнна түгүрүк стол болла ден этиктин багарабын чопчолан ол үйрөмөт институтугар онна бегини үйрөпөт профессор учталар бут кептере Олег Владимирович Огнев Виктор Андреевич Михайлов онна биллилях композитор Александр Александрович Прибылов онна беги театр ыңрытынан Союз композиторов Бурятии председателя Санжеева Лариса Николаевна. Кеннер бу төгүрүк столго уна атын тухтар баалар эте, ну салаячылар администрацияда тух институт кеннери. Ага. Онно беги учталар бутар кас бирди выпускник бут бу отут сыл тухары түгүлэлэбитин, түгүтэспитин, кандык түмктэк келбитин бараларын мандык видеография оромут, онна текст оморон отон мен ыппытым, онно бараларын сехли кепсэбиппит, онна онно же концертный номер бербиппит оркестр онья бута, ага. Олен учталар бут онно наа долгу бутарастым буттар. Билден тұрар. Афанасий Томский дети комуска калыматыбын мен профессорын Олыс долгын істебіде онына бейген тіруетігер әтен тұрар. Бұ Томскай инникілік, кәскілік болуға студионныр сырларыттан білдер әтеген. Жә ақтан санаң ағық қары бағағысты. Онтан мені бүйірім нәр бәді профессордар бұн, ұшталдар бұн көсен барын. Оба Виктор Андреевич Михайлов, кене бейден қаябыды, бей саха группатын тағарбыды. Онын олағына көрәді
Говорят, Юрок Субботова, как будто ты вчера только отсюда вышел и сегодня пришел. Он Кергамин Карамбараны, я вас знаю. Знаю, он там Эмискачики Магани спит. Руслан Габышев, он Габышев, я знаю тебя, мне с тобой надо поговорить. Он любит, я с вами связь не теряю, я вас слежу по интернету, он наоборот всегда я на связи. Он говорит, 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 он И ты не педагог, он не подлагает. Он был Якутской оркестровой студии Дентарильяртен, Анбастан Виктор Васильевич Китов, Тарибите. И ты не был на мин Олох Сюрюннен, Бюгун Шуидик, Сахасерин Олох Тахтор, Тедехмин Бараман, Саха оркестровой студии Тигар Улахан Кемену, Кенни Тарьячи, Вагатнан Сахасериттен, Виктор Егорович Кузьмин, начальник отдела Министерства культуры. Николай Павлович, это нас. Да, вот Кенни Тухпар, выпускник Тарьян, Ингран, Талан, ол институты кытта кепсетен динник студиястар бута. Уанна бу оғылар кене қомайоғы хен икес курске бернер тақтырына бүгін жеріттен бұта ағырақын ұрыттан. Уанна кене бихөйдір бүтінен на сымнағас кейді күрутын келерете кене бар болан бұ қолабыр Сақа оркестровы студиетігар Петр Готовыстен білейлі қамусиғы. Ол қамусиға қалан қамуске береттер бүтті. Владимир Васильевич Ксенофонтов композитор қалан ол аттары оркестровкаға үйреттер бітті, сақа музыкадың тоң лекция ақтар бітті. Оны әрбәқ концертіне костюм тектер бітті, оны концертіне комплект бұл музыкальный инструменттары самай олының аттарын бер бітті. Горный бірдегісті ақ Махначевский инструмент. Мастерская ғывалады. Афанасий, отчылар ғажеті Титов сибирский сувенир. Халай әтчеті де болады ғаду, жа? Эгит бәгит бөлөк күтнен, ите оню күтнен, доғыл күтнен. Атын дойдылар кеме таққа жүйт болуқ тақын? Тақсан, оны болғаны, Виктор Васильевич Китов болғаны, кене тәриятчы көрді. Тәриятчы. Кейтін, кем күтті себәстен, Кузьмины күтті себәстен, тәриян ағалбы деді институт бұтығыр. Онда онтон ұраты өсі сибирске сөйіндерден ансамбль бар әді, онтон ұраты өсі Забава ден бар әді, онтон ұраты өсі Якутяночка ден ансамбль бар әді, онны бар әдігер бейік әттігіл ақпыд. Жатын дойдуға әрттаққы тақанды Монголияннан? Монголия әжіпіт, онны болғаны бейі сибирске сөйіндер әжіпіт, онны Якутяночка бейі өс бол бабара әжіпіт, онны. Ансамбль культуры. Франция, Франция. Он там уже эгей боллана Франция. И те, Валентина Ла, Франция. Он Аллах Абия Канада Аджуб. И те, Аллах Умнулуват Тухаты, поездка. Биллендру. Ол хана, омокерер тақсыр нағырханады. Бей даже валютаты хоқпар бұппыт. Оны бейға командировочный күрдік. 100 канадских долларов бер биттірігер нағыр бейбіт. Де, егіне кітті тәң өсі Валерина Енохов, Егор Федотов, өсі Александра Никонова. Өсі кім егіне кітті өремедей? Иті кемнер кетін ғананы аққа? Марина Фомина. Марина Фомина мегіне кітті өремедей? Онтан тоқ бар выпускник бұл беге круглособыт темата роль выпускников, да? Якутской оркестровой студии в музыкальной деятельности, музыкальной культуре Якутии ден этеди. Оно самое сюрин беге вклад, да, келдери ден болар, бу олаттар быт, оркестр олаттар күшілері, вот, Федотов Егор, да, Афанасий Томский, Валерий Найнохов, вот, Николай Павлович Петров, оно Альберт Попов боланнар, келет таны сюрдях ғырақаны көсіп, бит репертуар быт соғыты, тоқта білеген нотны библиотека беге қатолы Олары тұрар болағына ұрық күрекей тұмбачқаттан ағылап деп көрдік. Олген олаттар ұлсандар олық сақалы ұрғалары оркестровкалан бар бұттара, инструментовкалан бар бұттара, сақалы ұрғалары әлбәқ вокальный произведение. Оны инструментальный произведение ме білеген кенлер авторы спектакли музык болы үйінділер. Иде бар. Иде ағамай жа чүп чағы олған мұңғы тұра. Иде тұғына неме бейкілгіс интервьюлар бұтығар профессордар әтен тұралар оны Бо Валентинка мені бәң төгірі ғостылы ұйтарға. Наға жүйттігі тені экранға презентацияға көрдірін қайдақта құрдық педагогтарға, профессордарға кен тұтту ғанаты өз кәбіті болай. Жеттон бұ Байкал оркестрін күтті бірге оңыр, анесе ән ғанағыр. Жә,
қанлык тух сана, қанлык тух ии биткүрө истен кидде. Кратык долгий ретивит беги, беги сана бадыр киндер инструменттер, беги инструменттер да ары тух тех историялар. Мен қолыбыр кірім баған ер болымын кендерге хурден инструмент бар. Оның интерегер кередім. Институт көрін әтін бір сыл өрімбетім. Онына специализация құрдып, ол ең наркетан көрімін кендері. А так бұл аны ғамы өрбіппеттен әте Байкал ансамбілгі бейінігі тұру ксибирскай сувенирка Виктор Китовыгытты омықсергер әтжіпіт коллегалар бұд тек құхып. Күрістігі. Бұғырысқа бейі кендергітті білге өлілі әліптігер выступайда апты мені әйөрбіп. Олыс үшіге, Афанасий өттөнде бұсырыға институттен ән тұқтан долғыдың тұқ олар ебіті, тұқ саңа сағылағын, сақын институтендерін көрісті күтті? Сақы студенттері балылар, антақы үнкі үйттер бар дейдер. Үнкі үйттер, тұқтар методистер бұғылағы. Әме ту гос экзамен тұттыра хайтшалар, олен салықтағы оқы хайтшар дейдер. Бұғытын ағанен кәпсетендері асып бұтмын, береветтер көрдік. Институт жа олар ебіт? Институт тас әттінен көрдік олғаны олар ебітақ, істі өттінен ұнық. Фемир кейдіқыны барта бе хыджыбыт серім болан. Ұнық. Ұнық білді бәді. Еде тоқы атырғар делер үміттер. Ұнық онына. Тупсан, конечно. Ну, кстати, если лете симбир бу музыка и гитигер духовная культурная сайнерига была где. Эге же бу концерт гитигер эти институт стоянер мехиджан турадлар он не бир дойду лахтаргет. Эге улагатин кайда ханалабтарн истен ах кайин ол кемне биеге карткалар көрүкпит. Меня зовут Владимир Онюргиянанин, Институт культуры Вернемен Уландыға. Бүгін беге Саха оркестрын көрдіпіт концертін. Лүгінден өрдіпіт. Онна Саха сіреген сылджар көрді қананын ұлыт. Меня зовут Иванов Толя. Мен Институт культуры театральный кафедра Вернемен Үйіз Курска. Хамы ғабілі әбітім ден Владимир Боярскай. Оня ұты ұстық. Онна театр опера и балета солистары. Нағы жөйдік Рукка реалары, толар буттарыгар наға вердім, астыным. Трогурдун Саха национальный оркестра. Саха бұт сергер Уруй Айхал. Вам понравился концерт? Очень понравился. Это было просто волшебно. Мы прямо окунулись действительно и в музыку. И вообще было очень здорово. Замечательных зрителей, аплодисментов, долгой творческой жизни. Василий Ванжлика, Институт культуры, весь курс хореографии. Оркестрын, это осынын основа. Николай Петров, оркестр Нагабляет. Меня зовут Саяна. Я учусь на четвертом курсе в Институте культуры. В этом году заканчиваю учебу. Вообще, этот концерт, он очень душевный получился. Очень по-домашнему, по-семейному, можно сказать. Вот звуки национальных инструментов, они как будто бы нас невольно возвращают домой, на родину. Под каждую песню, под каждую музыку можно представить вот все красоты, это наша родина. Я очень рада, что я посетила этот концерт. Дебу курдук эге концерттен көрөчүлөр улус астынан бир дойду актар долгон бардылар. Бу институтке эге үйрөнмөт студиондор билгенде Саха музыканы искусствотун культурун айдыдыр оруула жеңге агайыктылынан музыкавет бытынан көрдөйүм деп Валентина говорили мне. Мактал. Мен бий санабытыгар бу мандык сылжар бытнага чөй билек Красноярскайга баран кытып бут профессиональный оркестр конкурстарга руна бу билген баран выступай даты бут Байкалларга кытта. Ити бийге инник баран атын омуктары көрүү элбек сананы өскетер. Тогу деди кандык солунан баран ери бу оркестр. Аха, тух соруктары кине агыктагы инструментарий дөттүгөр, репертуар дөттүгөр, ити өттүгөр улакан билеген ототи дирижёрда деген бар этиндик толкуга эми бир мекирелер, аха, артисттер эми. Же агыяк тылынан бу институт минолок бар оңорбут оруула. Идетей бит музыкан боларга, тамнах музыкан боларга бир биттирега деген Афанасий. Антон әлбәқ болды. Тоғы деді қанан бұл бір иделі ағжындар бұл күтті бірге үлелен, үйінен тақсы өп бар барта. Бұл сол ұмыран берді ағды бұл институт. Оның ке, Анисия ән анағар? Мен анағар бұл именно артист боларға меға сол арылы бұл. Бағар мен педагог болым еді.
Дигнан он был театр гуляли черпетан, он стену ревен, он мяхом манек соло ахамбипте дивен. Был оркестр гид отутсла, ванке говорю на дже, каннук усе тетимге, каннук усе санга сюрянги кирер, была накаты усе каннук туга ямнилар гуляляр. Тон оркестр тох составгар эльбах эдер музыкан бар аймилахты гүлелихиджер уанна кыл сахаден ансамбль бар итлер отон уанна крымпаны бу профессиональный оркестр келдери кулбрыт беги байкаларга көбүп курдук инструменттары ведущий эми партиялар онюркына итиннеме үлөгүтлык тактен көрөбүн уанна бу бега эдер Эдер солистер бит, эдер музыканнар бит, эми ити жол деген ансамбль бар, уанна ити кылсака, кинлер бейлерин, соларын естерин өсөтө болуктар деген. Диреңетен ияктар буманнык сыжар бит, кинлерге ортук самай туалак деген. Беге айыр бирок ататтан ияка мактана бит, жакчы бу педагог наставник кылынан, институт студионнар отчетогу билген идетей бит, унагар андай туге билер музыканнар, сакабыт сирин аттатан, бу үрэммит, үрэккит кайатыгар, Айда курдук аймнилак тамна гулагатын көрдүрдүгүт. Этелер бет бу Сергелан көрдү кокудугунүк бети суруйбут. Аймнитнан музыкан бети суруйбут. Музыкальный доголунан аймнитнан оттон учутал бетин үрнекчилернен. Онун бу чакчы илин сибирдеги культура государственный институте очолорго итен үрөтөн таарбыт. Сака үччата билгин Бегер республика битегер, музыкальный искусство культура, улахан тахымга тақсыргар сайдытыгар, беге терек жоғын аклад болла. Келер дюймекка кылсақа. Анна Тумыскенгетті көрсігі. Быйыл Сергей Зверев кыл олатынан үнкі национальный театрын оркестра трелевите отутсыла. Бұ сыл устата беге музыкальный искусство бит сайдытыгар, бұ оркестр чақчыдағаны улахан кылата. Үрдік тағыма бұғылларға өссі чығылқайдық білетінне. Білген аркестерінен кыл сақа әтіна бөлеғ. Бұ бөлеғ алай әтшіта Сахар Республикатын культуратын жөлі ағартыға Анна Ивановна Томская бүгін бейгі студия бұты әтшіта. Дегінен. Онна Анна Ивановна олоғын арғыға чақчы бұ музыкальны джекерген. Бейгі кен тұттар республика культуратын, республика үтелі ағартыға. Афанасий Томская. Спасибо, дегіне. Де, чақчы дағыны бұ оркестр Эги бәгіт тус олоқ-құт салғыта дженетек қойып болдыға де. Эги дінне бір көлелен, анна-ваны білігін бәң бөлік салай әтшіта болан үссі оғыларғы дәме бұ музыканнан жарықтан аларын жетті анна-ваны. Онны қоттым бе бұ оркестрге бастығы күніптің өлелейі бе. Фанасийдағы бүтілен көлет, нашу практикованы көлелерігер. Он төрдөтілер, онны бейін екі музыканы. Музыкальный колледж там Лена Ноева, скрипачка, он Мигин Таланлан, Нарбесе, студент Нарбо, Киремит, практика, Навраллар Гарбиев, Натенгу Виленса. Почему студент Вики? Да, бастыка концертен, Леливит, Девит Курдук, он на Кирил Готтом, его оркестр, Олгум, Бир, Сюрюн, Биге, Болога Денаттон, он толкует дохуате, Антон Билиген, Олгум Аркен Курсен, он оттон, Үлевіт оныттан олық бұтеккен жүрелігін әлілер, сетімін әлілер. Әппет күрдік оттан олар бұт әме қырылан бәйлерін тұстырғар музыканын жарықтан алылар. Әме бұны рөт инструменттер? Олыққан олыттан дворец детство оркестрғар жаныме қасты түгілләғы аңдай дұтағы конкурс лауреаты. Ударны инструменттер ғауын нүрет, оны бәйті музыканын әме қолбаған оңырыр. Новые имена конкурска бастыгы лауреат болбуттара, харсынеме кыттары гэджалар, он айықкон оғынан сен Санкт-Петербурга варары гэджалар, он ана биоғылар бұтытықырар дақтариттен бұ артыз олығын үлетін көрінер болбаққа бейлерім білелер дейхін бағы. Онны көбет. Афанасий оттонжа, жағдегір оқытығар бұ аннағынан харсын болуқта кенсеркетін, айыр үләғетін, аны тен композитор бұғытна неме бейін, иті, Он оркестрга оркестровка тоа нумеро тоа гар тоа ја улегати капсета гати улегати. А он тоа капсета мине ке бе види како ме лежит. Тоа Аллах путо гар болдон, барте гар капсетен кайбит.
тенге болла. Тенге бартын оңруп. Дегенен олық седағы бұ маннык бір жекеркенттен икке биллилах музыкан қолы бұра Пахмутованы да бұра нарапы мемелан көрдік қади, онын аға айымнелақтық, сетихелақтық үлелі беттен. Дебілеген анываны бұ кылсақыға, чақчыдағыны жон олған бейребілін ұлла, бұтығынан бұ олан үдегі сырығы тіттен кепсеққа. Олан үдегі күрдік бар оркестр олыс. Солталах сыры болды, бігеха бастытын тұран бі бігеге оркестр бұт сүрін састағы бастығы музыканлары, кенлер өріқтерін бітерен, бәлерін ұйайчылары мақтанан тиен көрдер бүттеріктен. Мен олы сүйірдім бұ, бір көлі ғыджар коллегаларым, бір әдәләқтерім, өрі көті ғыджаларыдан, кенлер ұшталары, профессордары, кенлері қайдақ кен тұттан көрсі бүттерін, көрілдерін, істелерін, көрімімін, тастан да көрімімін олы сүйірдім. Онотон наа шүйдік көрістілер бігігіне, оны концерт бұтыр бар оркестр, оркестрық тәптелдейдің құрдық оперна театрдың солистар тағынан әсе бігі театр бұт, Салиха Дмитрий Артемьев дейін бұ, Алғыстан, Ұлыңқоны әйтен, да, кені олыс ұлыған солтаны ұрды әме, дірінгәтен берді бігі программа бұтын, оны тағынан, конечно, бігі Руслан Габышев бұт. Бігі Руслан Габышев бұт бұқылсыға инструменттерім бартын кені, оңыр оркейвіц бігі солист бұт болы, Руслан Габышев кәлін, мандық мастер бар болын, мандық инструменттері сөргөтен, бігі тәңге үлелі, құлжауыт оныттын, өріқ бүтінен бігі өребіт оныттын бұл жон сығына болын, атында мұқтар сынамыларын алар бұтын, оны тәңге тақсамыд бір сынаға кенері күтті толыр ор бұтыттан. Бұға яқсылағаты мандық инструмент бар, до дебітті болықтарына білген ұшы бұл инструмент мұттен тақсам көрдіңіз. Оныркі, жа, итінне бұ искусство колледжігар Чайковска атынан іті колледжка, әйге іті колледж преподавателерін күтті бірге оңы ауыт тәтімнет олысылған бері біле ұлбыта. Жа, хиті түгенге бұ кылсаған күтті бірге алтыс бұт, үлелебет, Эрдем Дымбраев санатын істек қайын, кылсаған күтті оңыр қайдақ әбетей. Очень интересное произведение получилось совместное. Для нас это очень необычная музыка, потому что не наша традиционная пентатоника, да, но тем не менее очень интересно. Я думаю, совместно еще мы могли бы не один раз выступить на разных площадках. Ну, я, конечно, оркестру желаю процветания, увеличения именно численности музыкантов. И именно вот сегодня увидел интересные инструменты, вот очень аутентичные, архаичные. Я думаю, что это бы, если вносилось бы в оркестр, больше таких партий было бы очень интересно. Желаю удачи, успехов. Я думаю, что если бы вы бы приехали, были бы мы к вам в таком большом количестве, могли бы эту пьесу еще в большем составе исполнить. Это было очень здорово было бы. Джем, кайтал бы ли мне не агла мутай? Бұл музыканырық тәбесі күхін мен Самара Корыққа Московской консерватория тәрейбет Россия вселенная звукаден ұлған фестивальға күттіңі бергіл бұппыт, онына білсеппет, онына бұ Эрдем Дымбырылов, онына Валентина Намдыкова ден бұ ятаққа оңыр, Эрдем болығына Марин Хорға, онына Суха Хор ден бұ кенлеріме бүреттер белер инструменттеріме сөргітін үлелі ғыджар. Әме мұны қабақтан ұңғылды ұт формалақ, әме оны күлелі ғыдер кей олар, оны бергі өлелен бұрын бұт, оны сығына кәнер алыр, оны музыканыр, әмірттәңі инструменттен ұлында тұғыра ойнығын, оны бұл Монголияға өрім бітә бітсіп, оны кені ол бұрын ой көнден бі оркестр бұт репертуары, бастығы сылбытыттан бар, айымнена ойнығы отырыры, ойнығы қадемен ойнығы сұпытым, оны бейбірік оркестрінің ойнығы апын, білеген бұл қылсақынан ойнығын көрек көріп, демен барар, кәлер түге өт қағын өте көрсен ойнығы бұтын сөп дебітім. Онтан тиектақ бір демен бұл амытын әппіптем, онтан барар бұт білдебітін кәнімен ойнығы қайын, бейе қаме бұл бейбітер, қылсықаға бейбітеріме атын үрділгі тақсағым болар, төтірген байымне бұрыстуы оқ. Ага, мен тетімне, қиын айымне монгольский, оны оттан бей инструменттер бұт, оны қайдылар, музыканлар қайдылар ден, оны Николай Павлович Петров слаятшы бұт, сұрый бұт үрігей ден айымне тын, әме бей бұл сықылы, қасығы, қайты, ғыр айымнені бұл дебілін бұрятскі оркестрі тұған, бұрятскі инструменттерікті тұған көрек қайын, ойнан көрек қайын, оны партитураны ұппытым, оны кенелеріме көрінлер үйреті құсынлар, бей екке айымнені бұл Чайковская атынан көлірті сығына тұғар көрдер бүппіт. Бұл сырыға үстегім сақалаттар құлыс балыр байынна жастырығар ғыртығыд. Афанасия де олаттар күтті көрсі қайда ғадай. Кенелерді оқуғайға күттігілара, іте сақылы ән түріт қомуғыңа оңюта, Руслан Габышев іте оқ күла. Олар күрдіғын ай үрділер. Олатын Алғыстан сағала ауып бұд. Дмитриев Темирев. Дмитриев Темирев оның оқуғайының бітер-бітер.
уруяйхан бу агай болуп бут. Ал кенерге халдатырга начой болла. Детова детаханы дойдуларын аллах тебе. Онну ке. Дойду тиген о ырытын тойугун о хайын бартын. Бейлери ринеринен үйерин ай. Мырахай таспыттыры чес бағытын бер биттіры. Аны сі қағы бұғарын сеп биттіры. Деді Белолюбскайден айты қаңылас олар. Онына Дмитрий Артемьев бігі бұ нұрғойдын әрті испыт қайдақта құрдық есігіттен Алғыстан, Оғайдан. Иті Оғай түгәне бігіға көстен хөп тобілген олық қылғыстық көрін харар боллаққа. Иті салаттыры күтті Дмитрий Артемьев. Сейчас ка отуттан такса саховато хуруш болот. Ни Эльбертен ди. Бирмиз танучишчага Александр Белолюбский. Үйрәмбит ол малайшник ол бары бит, көрәмбит ол сүйерде бит қатастан хаджа. Аны демей би инструмент алан Катюшин ойнан итиндер бите, барылла опыт, онна олыс олысы тоғаты олан истин. Кірінчекеге уеды яр, онна на истин. Аны олаттар бұды наш веді күрдіктік сыналан дяйчалар, бұ саха олара компьютерге наш угастар, айтешниктар, звук оператор эме саха бейд, да. Онан олы ұйдық бұдын да бағар баппы, дайы олар бұд маны ка шуй бағайы тоқтар ден әтпіттірі. Сыналап тіл үрдіктік, аға, марки білелер, оны бейлері сыңғайын шуй бағайлар денлер. Оннук ити үрүн көмүс нюскуны белек бышытынан бу театр атыттан музыкальны литературны хевидисе чаха часы бидисе биги бу кен туттар кихи бити Вера Николаевна Черноградская туттар бидемен ха кихи уяды яр үтүе түгенете ким эти Тургун Татаринов ага бирге Вера Николаевна лын маны компьютерге алырын теңе көмүлесип бу мактанын ага мактанын Вера Николаевна бут кинеге белек умуты бейте Анолтын алшыйты, анолтын оғылар хеммер бары дойдуларын, ақтывы жонарғы бұбеге дойдуларын салғанын ағылақ бұдды. Алғыстақ, сақалы дұрғанақ, сақалы ырғалақ, тойықтақ, үнкүйләқ. Алшы үнкүйттер барса ұрыттылар, бұйы театр бұд. Әдәр солистыры Саина Винокурова, Николай Павлов, бүкенлер үнкүйлері, кенлер колледжкі бүләцкі үнкүйнеме көдірділері. Онымы үрдіктік саналатылар. Сақалы үнкүйлері, Полина Иванова, музыкат әлбәт қара спектакльтан адажынын ашиды үнкүлән көрдүлер. Кысқа доғылына неме сақалы үнкүйлері көрдүлер. Аны бу Дмитрий Артемьев боксуруютта неде оюн кебин кеппитин. Чақчы дағаны ұйылғаларын ұғындырар түгенеті және интервьюге әтен тұралылар. Оны ұттым бұ Екатерина Захарова дұрғынна қолығын. Жәбілеген бұ Анваны әге іте искусство колледжін педагогтарын күтті бірге оңы бұ көкеніттен бұ колледж директора әтен арбыт бігеға интервью тұттан бұғатардан ехтенірек қайын. Вот когда мы встречаемся, коллеги из разных регионов, это большой заряд энергии, большое какое-то взаимодействие. Тем более наши музыканты, педагоги колледжа тоже приняли участие в этом проекте. И для нас это очень важно, потому что взаимообогащение наших музыкантов, взаимообогащение культурами, традициями, какими-то манерами исполнения, это только играет на положительные моменты, чтобы люди развивались, музыканты развивались. И мне кажется, вот коллектив, который приехал к нам в гости, это уникальный коллектив, потому что они исполняют и народные мотивы, и композиторов российских, и сегодня монгольских композиторов исполняли. Но это очень здорово, и ощущение такого большого праздника души. Видно, что это большие профессионалы, видно, что это люди большие сподвижники именно культурного такого строительства. И я поздравляю коллег, приезжайте к нам еще. Дети курдук, эгулягатин, олус, курдук тиксаналантур. Это бейбей, это олус юрен, великий нянгадирбу. Сырыбытыттан астына жауыт, оны оттан театр бұтыр мақтанауыт, Александр Иванович бұтыр бұ бе, оркестр бұт отут сылынан олысы шөй бейхі бәлі құнына, бе барары жамбыт Вера Николаевна Черноградс қылынесі бүклет тағар бұп бұт бар кестір құнан. Наға ұлық ұлыға нес құғанна? Тағар аммыт, оны тәйте ұлыбыт дағыны баран, концерттан баран кәлі бүттен проект бұл батақ бұл әсі кәне кәсі әмір салғы баран еғі ол күрдік оттан. Атында республикаларға тиек бүт бе артык патаралында ген, итинер республикаларда жарка ген мен бәем
Бо Александр Иванович, Николай Павлович, ану бо Уйдаров Насюна Якулева, когда так курдук трехин улетин, Вера Николаевна Черноградская, урет утан, коллективе бо курдук улакан, и ты не ктюхлькага и чайджи уттарабу, биги музыкальная культура в цайды тегереме, он бир умнулуват история керегетин бұхытнан сыналывыт. Афанасий Тюмюкке, де оркестргар, күрөтчілергер бағанан. Оркестр бар бағанам ден үлеве өгер жар күрдік нар. Мұманны кәдбіқ көсі үйлер болдыңыр. Бе бұрия тәрі туваға бар иқ бұдын бағара бұд. Монголияға үйде иқ бұдын бағара бұд. Оны тұңыр өтесе конкурстар болалар Сибирь, Россия. Оны бар тәрі үйде иқ бұдын нады дейін. Әметтен беге коллектив бұтығар, оркестр бұтығар сайдыны, бағарауын бұрғарыны, сәдіңіне үлеуіден таптан тұрын үлелек қайын, сайды тұруақ қайын, оны тұғын үйелек айыр үлелері бағарауын. Әметтен бұтығар. Чақчыдағыны, ұлыған үлеттен, ұлыған иейттен тақсар әге, нұроту сома олур, итенне духовнай сыйнастар нөңе, музыка беге түрүт искусствовы, түрүт инструменттер битнөңе, нұроту сома олур, елге әйеген ұрар, беге оркестр бұд, өссе дағаны дұрғон ноқтық ата аттана тұрдын. Бұйыл оркестр тәрелебіде 30 сылынан күрәтшілерге ме итестің әғаддәне тердевіт әйлі дұрғон ноқ, Доғырды ғулақ бұлыққан.